Mob raum nws tshwm sim qhov twg los? Mob raum nws tshwm sim los ntawm tus neeg nrhiav sij hawm pw yav hmo ntuj tsis txaus, thiaj ua rau nws lub raum tsis tau so thiaj li mob raum, thiab mob los ntawm tus neeg muaj phaj nyaj loj pas cam tuas tau noj tshuaj luam ntau thiab ntau. Noj ntev niaj ntau xyoo lawm, cov tshuaj luam no nws yuav nkag mus tham lais txog yus lub raum. Thaum nkag mus tham lais txog yus lub raum lawm, nws yuav mus tua cov cuj lees thiab cov xaus hauv yus lub raum. Thaum pom tau tias nws mus tua cov cuj lees thiab cov xaus hauv yus lub raum lawm, ces thiaj li ua rau yus mob raum. Thaum yus pib mob raum nws yuav muaj a kas xws li ua rau yus tso zis yav hmo ntuj tuab tuab. Thaum tso zis lawm yuav tso tau cov zis daj daj ua npuas tsw ntxhiab tsw phem, thiab yus yuav hnov mob mob ntawm yus lub duav. Thaum rho tes tsoo lawm yuav hnov mob tob tob hauv tuaj, yuav ua tsis tau hauj lwm hnyav. Thaum ua hauj lwm hnyav lawm yuav tso tau cov zis liab liab zoo li cov dej ntxuav nqaij. Tsis tas li ntawd xwb, yus tseem yuav hnov tsaug tsaug yus tej tes tej taw. Thaum pom tau tias muaj a kas li no lawm txhais tau tias yog yus mob raum lawm yom. Thiab yog mob li no ntev mus yus tsis kho nws yuav mob loj tuaj. Thaum mob loj tuaj lawm ces yuav ua rau lub raum tuag. Thaum lub raum tuag lawm nws tsis xav maj lim tau cov dej hauv yus lub nrog cev tawm, ces cov dej ntawd nws yuav ntau thiab ntau nyob hauv yus lub nrog cev. Thaum cov dej no nyob ntau hauv yus lub nrog cev lawm ces nws yuav nce rau yus ib ce. Thaum nce rau yus ib ce ces ua rau yus tes taw o phob vog, ntsej muag o phob vog. Thaum mob li no lawm, pom tau tias o li no lawm, yus rho tes nias nws yuav hmlo rau hauv tsis su tuaj, ntev ntev lawm mam li rov qab su tuaj. Ces yog yus lub raum tuag lawm thiaj li ua rau yus tes taw o phob vog li no. Thaum yus lub raum tuag lawm ces kws kho mob lawv tsuas yog pab yus lim ntshav kom yus nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo. Tiam sis txoj kev lim ntshav no nws yuav tsis xav maj pab kom tau yus tus mob zoo tu qab. Yog tias koj yog ib tug neeg muaj mob xws li hais los no lawm, tsis xav nyob nrog rau txoj kev lim ntshav, xav tawm ntawm txoj kev lim ntshav, txhob ua siab deb, hu xov tooj rau kuv tus xov tooj 02092636268 los yog sau ntawv rau kuv Messenger. Kuv ua hauj lwm nyob hauv tsev kho mob tshuaj ntsuab tuam ceeb Vias Cas, kuv zoo siab muab kham pwm xam rau koj. Thiab yog koj yog ib tug neeg muaj mob tsis paub hais tias xyov yog mob dab tsi, koj xav maj tib toj tau rau kuv, kuv yuav koj tuaj ntawm kuv, kuv yuav coj koj mus kuaj mob, vim tias lub tsev kho mob tshuaj ntsuab ntawm no nws kuaj mob dawb. Thaum kuaj mob rau yus tas lawm yus yuav paub hais tias yus muaj mob, tus mob nws yog mob dab tsi. Yog tias koj yog ib tug neeg muaj mob xws li hais los no lawm, txhob ua siab deb, txhob maj tag kev cia siab, hu xov tooj rau kuv tau. Kuv zoo siab muab kham pwm xam rau koj txhua lub sij hawm.